10 munud ar ôl y gêm, Sean. Sut mae'r teimlad ar ôl cael Cirog 1 yn yr Ingresfydd? Gres, dweud gwir dod yn ôl o injury, dweud gwir. Dwi wedi gwario bythefnos wan yn trio gael hwn yn ôl y ffer yma, ond na ni'n fod i chwarae heddiw, dweud gwir, ond a jyst cael y hyngydd ddod fewn i chwarae a gweld yr ogia ar yma heddiw yma, jyst fel Fyddai well i fi drio allan yn y warm-up y gos yn dod o. Lucky enough, sydd fel yn dod yma, efo 3 pwynt fan, dod o yma, efo 3 pwynt a gret, 3 pwynt ar y bod, agosach fyny i'r top na fan, a gobeithio cael cadw'r momentum fan. Siw bod o'n 6 i 7 gol fan yn 5 i 6 gem dwytha, so na, mae'r ffom yn gret. Gres, sut oedd hi ar y fainc? Oedd hi'n gêm anodd i edrych ar, oedd chi'n teimlo bod chi'n di cholli ar adegau? Ti'n gwybod beth, oedd hi'n gêm quite agos, dweud gwir, oedd hi'n very nippy o gêm, lot o tackles o fflio mewn, a oedd y cae dim y gorau, ond mae'r hogia di sticio allan do. Di weather the storm, ys eisiau dweud, a oedd yn dweud tuag at y 10-15 munud dwytha, oedd pan nath Julian a fi'n oedd ar, dwi'n meddwl y gêm agor fwy fyny, ni dau cael wneud y runs na tu ôl, a gwrs nath ni creu chances a gafon ni'r penalty Lucas i fynd â Cirog gêm. O, hwnna'n penalty hawdd i roi, dweud. Ond sut oedd i gymryd, oedd hi'n ddeuddag llathan anodd, ta? Dwi'n mynd trwy'n feddwl di, Sean. Ti'n gwybod beth, ti'n gwybod beth, oedd hi never in doubt, dwi'n gwir, mynd nath Iwan lawr ar whistle mynd, o'n i fel, a fi sy'n cael hon, sy'n neb yn cymryd hon ar wrtho fi. Especially wedi sgorio 6 gêm dwytha, a neb yn cymryd hwnna dwytha, a dwi'n meddwl bod y keeper wedi darllen eich gada, rili, wedi sbio ar dde o'r gol, a mae wedi mynd ffordd na, so Lucas. So wedi mynd ffordd arall, dwi'n meddwl sydd wedi bod mor Lucas i ddweud gwir, ond na, mae Luc ar ochr fi ar y funud, so na, mae'n gret. Gol y gêm, 3 pwynt. Diolch yn fawr, Sean. Nice one, diolch.